Bernardino Serva Camayo, siempre auténtico y original. Se enciende la música, lo auténtico. Y ahora liderando, siempre con calidad, para que nunca te olvides. Y con Hatun Pawai, productora audiovisual. Siempre por mi valle del Canipaco, Crisanto Olivera y esposa Hilda Lozano. ¿Y cómo bailan? ¡Qué bonita familia! Los hermanos Nelly, Jaime, Roger y Ruth Ricaldi Lozano. Sin llorar nomás. Y con cariño para los hermanos Joel, Jordan, Hans Peter y Franco Serva. Guapeando, cómo baila esa vueltecita Lucila Serva y Porfirio Condori. ¿Y tú qué dices? Emerson Condori, el popular traga en Cañete. Todos los integrantes de la orquesta Super Sonido de Huancayo, del doctorcito Bernardino Serva Camayo, los originales, aunque te duela. Recorriendo el Perú, llegamos a Coria, Huancavelica. Ya no llores, ya no sufras, mejor baila con tu orquesta. ¿Y qué dirá Eri y Elvis Herrera Enríquez? ¿Y qué dice la soltera?